Yog leej twg tab tom raug tso es muaj kev chim siab heev, txawm yuav ua li cas los tsis zoo siab li, ho lam tig los mloog ob peb lo lus ntawm no seb puas kaj siab. Yus yog ib tug neeg tag nqe tsis muaj qab hau uas luag twb muab yus pov tseg tsis khuv xim lawm, ces yus yuav tsum ua ib siab tsis txhob nco. Thaum uas luag muab yus pov tseg lawm los yus pheej tseem hlub tseem tshua tseem mob siab, mas haj tseem yuav ua rau yus sem nqaij sem tawv, yeem quaj ces yus lub qhov muag yeem dig, haj tseem yuav ua rau yus tus kheej nyuaj siab ntxhov plawv. Thaum uas yus muab tej yam li ntawd pov tseg tsis tau, mas haj yam yuav ua rau koj tus kheej tsis muaj siab mus khwv noj khwv haus lawm. Tus neeg uas koj hlub khuv xim mob siab npaum cas los nws tsis ris txiaj, mas koj yuav tsum suav hais tias yog ib tug neeg xyob txhiaj. Txawm nej twb sib ncaim lawm los yog koj tseem hlub tseem nco tso tsis tau nws tseg, mas koj ua dab tsi los yeej tsis nce tes. Koj txoj hau kev ces tsuas yog so kiag kua muag rov qab los hlub koj tus kheej pib dua lub neej tshiab lawm tom ntej xwb. Koj yuav tsum ntsia seb koj yog leej twg, koj tau ua zoo rau luag los yog koj tau ua phem rau luag los koj thiaj yog tus paub zoo. Yog koj ntseeg hais tias koj twb ua zoo txaus lawm tiag, tsis txhob tu siab, koj yeej meem ua siab loj tsis txhob khuv xim lawm. Tso nws mus raws nws txoj kev txhaum. Lub ntuj yeej tsis lam cia tus neeg siab phem yeej yus ib zaug li. Ntiaj teb neeg tseem tshuav coob, kav tsij so kiag kua muag, kav tsij rau rau siab mus npaj koj lub cuab lub yig. Yog yus tseem cia siab rau txoj kev npau suav ces yeej yuav tsis tau lig.